Bubagrano keplai kelainani bagai 48 koromsharni tiframothani adongrok salkori dan salbrumno lukurongni nog thangai chongmari awimong kelai tongo. Bubagrani kok birmani logi lukurok tama manthai manka hafani phasingti abrongti bo kok salai tonglayo. Awa haikeno lukurong mungsa hafani phasingti shepsa mani hane kok siljawoi hafani sakabo BJP hafani sakao kok siljaka te kesamyak hafani sakabo kok siljaka tiframothani adongrok. Belekan hambai hastani Joto Lukurokbo tini chung fai sakpaijak Izamir tisa bisi roti ononto para hingga aro chung sikur tisa bisio nogo chung Bubagrani kogno pidani bagai tani bagi hingkai chung tabuk saimano chung prai 73 years chung I hago chung রাষ্ট্রতন্ত্র পাই chung গণতন্ত্র হাবমানি ইয়াগুলো chung বিভিন্ন রাজনৈতিক দল বিভিন্ন জাতীয়বাদী দল chung খাইকা আর chung রিজনাল পার্টি chung বিভিন্ন খাইকা কিন্তু বাস্তব chung চিনি আসল চিনি যে অধিকার chung তাকবো chung মানিয়া কে অনবাইনো chung এত দিন যে থংজাক মানি chung বঞ্চিত মানি chung ডিপ্রাইভ মানি ইয়াগনি chung yognani bagai ekmator tabok lama ekmator chini tifang tongo chini maharaja chini bubagra bini bisingte chimni chung phiok jagai mannai oboni bagino tini nogo chung bubagra je chung bini kogno chung sanambai chung phailajak prai ek saptani bisingka chung nogo berimani onmen hastani Joto Lukurokbo koyo chung tabuk nogo asogoi chung tabuk nogo siring tonglan joraya chung jesuk phali chini jesuk phan tongmani jesuk chung rungmung tongmani jesuk chung simung tongmani chini jesuk energy tongmani chini jesuk ang knowledge tongmani o knowledge no o je rungmung ar talent no chung dofani sarte dofani samung chung tabuk obono use khinen jora onmen hastani Joto Lukurokbo koinai chung tabuk nogo asogoi toyagoi chung Bubagrani thanchani choba ba tipra sarungi thinangni bagoi je choba o paithani chobani bai chung khorang tesalainani on bagoi chung nugo bibinno borok tagbok Bubagrani thanchani mari phaya tongo ang bono koinani musugo bok ekmator bongni ব্যক্তি স্বার্থ এবা বক সাকনি বাগৈসিমি বক্তিনি samung khemani boktini Bubagrani thanchani pori phaya chung mia nokha angkaisa kok beleken sana muchugo mia patal koina Agartala go botanisa je tipra mothakai it khitarani it kongani phurungpung bunani phurungpung tin ang sana muchugo tipra motha ongka Bubagrani leadership chung hamjak mache chung borong bago hamjak mabaise chung tini thanchani choba khanani bai chung tini borong ringo tin ang sana muchugo BJP বা RSS সকসে লাঠাবাই চবা খানি ফুরঙ্গো তিনি BJP রংসে বাইক বাহিনী বাই বরং হুমকি দুমকি রনানি ফুরঙ্গো টিপ্রা মথা কুনিনি বরং হুমকি রগই বরং লাঠাবাই সিকিরি সকরকাই বুদলানানি বাগৈ টিপ্রা মথা সামুং খায়া টিপ্রা মথানি সামুং Bubagrani সামুং কাচং হামজাক মাবাই जों বরং বাখা জয় কাপলাই খানি যিনি সামুং Norok Lukurokni je kami thai tuni norok greta tipulani awai mukai ajaga Lukurokni wansumung tiprok greta tipulano baksa borok bujiya to abono borok bawa hebi klai belekan hambai chung nugo kabangma borok para thoi chung public ni je reaction baksa borok khai bok je দীর্ঘ বছর বক বিভিন্ন বক পার্টি ubo phake ubo bok tini naikha kintu bok bastob bongni je manthai tini bok mania oboni bagoino sago je danga thangnai 2018 kabangma BJP rok protisruti rokha ar thangnai 25 bochor CPM ni amal bibinno protisruti rok kintu bastob tipra sarungni kopali je birman takbo kagia para nok kore para lama kore para toy kore para karin kore kine bastu kine ijang BJP rok saitongka proti gore bole sushashan wana cinta kore kine bastob tipra sarungni kopal tipra sarungni obostha takbo khub kharap lama kore toy kore public rok jon সাধারণ obono bongni kok chung baskango chung nogmaya phungtong thong lama kore phungtong thong karen kore phungtong thong tobe chung Bubagrani thanchani mari chung Bubagra eba tipra motha je chung anaro chino chung baskang 2000 salo budonai eba Bubagrani chung kaplai khaye Bubagrani bisute chini adhikar chung adai khainai chini sangbiধান chini bobishoni be chung lorai khainai hinai জনসাধারণ obono bongni motamot bongni wansukma Tipra motha ayuk latong othoi nai pan nai tipra hawa gada de balen sunam nai oi langmar nai pan nai tipra hawa gada de balen sunam nai